Nak tahu orang dapat istidraj? Bila diberi kekayaan, sakit tidak, masalah tidak, tapi dalam urusan akhiratnya zero, keduniaan yang banyak, tapi dia kekal dalam maksiatnya, ketahuilah bahwasanya orang adalah mendapatkan istidraj. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير النفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. قال الإمام القطب الحبيب عبد الله بن علي بن محمد الحداد نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. قال رضي الله عنه: من تيسرت له مطالبه الأخروية وتعسرت عليه مطالبه الدنيوية فهو من ورثة النبيين. Barang siapa yang dimudahkan baginya segala keperluan akhiratnya dan dipersulit padanya akan keperluan keduniaannya, maka dia termasuk daripada pewaris para nabi. Wa man tayassarat matalibuhu ad-dunyawiyyah wal ukhrawiyyah fahuwa min ashabil yamin. Dan barang siapa yang dimudahkan akan keperluan keduniaan dan akhiratnya, maka ia termasuk golongan ashabul yamin. وَمَنْ تَيَسَّرَتْ لَهُ مَطَالِبُهُ الدُّنْيَوِيَّةِ وَتَعَسَّرَتْ عَلَيْهِ الْأُخْرَوِيَّةِ فَهُوَ مِنَ الْمُسْتَدْرَجِينَ. Dan barang siapa yang dimudahkan baginya segala keperluan keduniaannya dan dipersulit baginya urusan akhiratnya, maka dia termasuk golongan orang-orang al-mustadrajin, orang-orang yang golongkan orang mendapat istidraj. Nanti akan dibahaskan. Yang terakhir, وَمَنْ تَعَسَّرَتْ عَلَيْهِ مَطَالِبُهُ الْأُخْرَوِيَّةِ وَالدُّنْيَوِيَّةِ فَهُوَ مِنَ الْمَمْقُوتِينَ. Dan barang siapa yang sulit baginya untuk mendapatkan keperluan akhirat dan keduniaannya, maka ia termasuk dalam golongan orang-orang yang dibenci. So di sini ada 4 golongan terkait dengan ahli dunia dan ahli akhirat. Yang dimaksudkan ahli dunia adalah orang yang mendapat kemudahan dalam urusan keduniaannya. Yang termasuk ahli akhirat adalah orang yang dimudahkan ibadah dan ketaatannya untuk menerima balasan pahala di akhirat. Itu ahli akhirat. Jadi definisinya ahli dunia, orang yang mendapat keperluan keduniaannya, dipermudah. Ahli akhirat, orang yang dipermudah urusan ketaatan untuk mendapatkan pahala di akhirat. Maka antara keduanya ini, ahli dunia dan ahli akhirat, ada 4. Ada orang yang dimudahkan urusan akhiratnya. Ibadahnya, taatnya, semua untuk urusan akhirat mudah baginya. Tapi dalam urusan keduniaannya itu sempit, sukar, susah hidup di dunia. Maka orang seperti ini adalah orang gelarannya pewaris para anbiya. Bila dikatakan orang yang urusan akhiratnya itu dimudahkan dan sulit sempit dalam urusan keduniaannya, ia adalah pewaris para anbiya, maksudnya adalah orang ini kedudukannya menyerupai para nabi, di mana para anbiya dalam urusan dunianya itu sulit, sempit, sukar, susah, dan mudah bagi golongan para anbiya urusan akhiratnya, taat, ibadah, zikir, salat, berdakwah, dan seterusnya. Ianya adalah memberikan kepada kita gambaran man ahabba dunyahu adarra bi akhiratih
Wa man ahabba akhiratahu adarra bidunyahu. Siapa orang yang dia cinta akan keduniaannya, maka ia akan memudaratkan urusan akhiratnya. Dan barang siapa yang dimudahkan urusan akhiratnya, maka akan memudaratkan kepadanya urusan keduniaannya. Kalau kita melihat sejarah para anbiya, hampir keseluruhan itu berada dalam keadaan susah dalam urusan keduniaan. Kecuali sedikit sekali yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kemewahan, kekuasaan seperti Nabi Sulaiman. Bahkan kalau kita melihat kepada kisah Nabi Sulaiman yang diberi oleh Allah kerajaan dan kekuasaan yang luar biasa, bukan hanya manusia yang ditadbir, tetapi jin dan binatang pun juga di bawah kawalan Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman pernah berdoa dan doanya ada dalam Quran. Katanya, ya Allah, janganlah engkau berikan kerajaan yang kau beri kepada aku ini, engkau berikan kepada orang lain. Jangan. Termasuk kepada para nabi-nabi yang lain. Nabi yang punya kuasa seperti Nabi Sulaiman seorang dia. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam pernah didatangi oleh seseorang berada dalam keadaan lapar. Ya Rasulullah, inni majhud. Rasulullah, saya ini lapar. Yakni minta dijamu oleh Nabi. Maka Nabi suruh sahabat pergi ke rumah istrinya Siti Aisyah. Coba tanya ada makanan atau tidak. Datang ke rumah Siti Aisyah, ada makanan tidak? Nabi tanya. Katanya tak ada kecuali air putih. Pergi rumah bilik istri Nabi yang lain, tanya makanan, jawabannya sama, yang ada air putih. Di 9 rumah Nabi SAW yang didiami oleh istrinya, hanya ada air putih di rumahnya. Maka baginda Rasulullah bertanya kepada sahabat, siapa di antara kamu yang boleh menjamu tetamu ini? Nabi tidak mahu menghampakan orang yang datang sebagai tetamu. Maka salah seorang sahabat mengatakan, ana ya Rasulullah, kalau saya jamu tetamu engkau, dibawa ke rumahnya. Sahabat ini menjamu tetamunya Nabi tanpa tahu di rumahnya ada makanan atau tidak. Dia memberanikan diri untuk melayan tetamu sebab Nabi yang offer. Sampai di rumah baru tanya dengan istrinya, ada makanan enggak? Katanya ada, tapi untuk anak-anak. Porsi kadar yang ada makanan untuk anak-anak adalah sedikit. Kata suaminya mengatakan, wahai istriku, ini tetamunya Rasulullah. Masakan untuk anak-anak, anak-anak bagi tidur dulu. Nanti masakan itu berikan kepada tetamu ini. Setelah dimasak makanan itu, nampak makanan itu tak banyak. Katanya, nanti kalau kamu hidangkan, jangan sampai nampak makanan ini sedikit. Nanti tetamunya segan, nak makan. Hidangkan dan pura-pura lampu itu engkau padamkan. Supaya tamu tak nampak kalau makanan hidangannya hanya sedikit. Dan nanti kita makan bersama. Masa itu belum lagi turun hijab. Jadi boleh makan laki-laki dengan perempuan dalam satu dulang. Padamkan dan makan bersama, tapi kita jangan makan. Hanya dengarkan suara kunyahan mulut tanpa ada yang dikunyah. Supaya makanan semua dimakan oleh tetamu. Dilakukan itu oleh istrinya. Sampai esok hari dibawa balik jumpa dengan Rasulullah SAW. Kata Nabi, laqad a'jaballahu min sani'ikuma. Allah ta'ajub dengan perbuatan kamu berdua, wahai suami istri, terhadap tetamu kamu.
Allah Subhanahu wa taala sudah beritahu kepada Rasulullah apa yang berlaku kepada tuan rumah yang melayan kepada tetamu tersebut, yakni mendahulukan tetamunya berbandingkan diri mereka sendiri, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah. Apa yang menjadi poin pada cerita ini adalah 9 rumah Nabi tak ada makanan untuk dihidangkan kepada tetamu. Bermakna para anbiya itu kedudukannya adalah sulit dan sukar serta sempit dalam keduniaannya, tapi mudah dalam urusan akhiratnya. Yang mempunyai kedudukan seperti ini menyerupai kedudukan para anbiya bila urusan akhiratnya itu banyak dan sempit dalam urusan keduniaannya, disebabkan masa yang patut digunakan untuk keduniaan itu dihabiskan untuk akhirat, maka ia termasuk golongan daripada para pewaris Nabi. Ini golongan yang pertama. Kemudian golongan yang kedua. Dan keadaan para nabi ini berada dalam keadaan sempit itu adalah ikhtiar, pilihan. Nabi boleh menjadi kaya tanpa kurang kedudukan. Nabi boleh mudah segala urusannya, hal keduniaannya tanpa kurang darjat kenabian. Tetapi baginda Rasulullah lebih memilih untuk hidup dalam keadaan sempit dalam hal keduniaan. Disebabkan oleh kerana ingin menjadi contoh bagi umatnya dan juga ingin menunjukkan sikap ketika hidup dalam keadaan susah. Arada alayya rabbi an yajal badha'a makkatan dhahaban. Allah menawarkan kepada saya untuk dijadikan Badha. Badha ini satu kawasan di Mekah, padang besar. Ingin dijadikan emas. Dia tak tanggung-tanggung, bukan hanya gunung jadi emas. Selalunya orang kalau beli permisalan, gunung jadi emas. Ini bukan gunung, padang, selebar-lebarnya itu emas semua. Sampai bila tak habis. Kalau Allah menawarkan kepadaku untuk dijadikan Badha ini menjadi emas, aku tak mau. Tetapi aku ingin hidup sehari kenyang untuk aku bersyukur dan sehari lapar untuk aku bersabar. Demikian sabda Nabi Muhammad SAW. Memilih hidup susah walaupun baginda di offer untuk hidup senang. Apa tujuannya? Supaya menjadi contoh kepada umatnya. Bila susah, ingat Nabi kita pun susah. Qala Sayyiduna Hasan al-Basri. Ketika Masjid Nabawi itu akan dilebarkan dan rumah Nabi akan dimasukkan dalam kawasan masjid, maka perlu untuk dirobohkan sebahagian agar supaya mencukupkan jemaah untuk salat. Ketika ingin dirobohkan rumahnya Nabi, mula daripada Nabi wafat itu rumahnya tidak dirobohkan. Zaman Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar untuk dikekalkan sebagai ingatan kepada mereka tentang kehidupan Rasulullah. Tapi rumah itu kalau dibiarkan terus dia akan boleh menjadi rosak, dan juga kawasan itu diperlukan perluasan untuk Masjid Nabawi. Maka perlu mengambil keputusan untuk dirobohkan, untuk memperluaskan masjid. Sebelum dirobohkan, subhanallah, sebelum dirobohkan rumah itu diberi peluang kepada kaum muslimin untuk menyaksikan rumah untuk terakhir kalinya. Rumah Nabi SAW. Kata Sayyidina Hasan Basri, aku masuk rumahnya. Bukan beliau saja, ramai yang masuk rumahnya Nabi SAW. Kemudian aku hulurkan tanganku ke atas bumbungnya. Aku boleh sentuh bumbung rumahnya Nabi. Bermakna bumbungnya rendah. Karena kalau tangan diangkat ke atas boleh sentuh. Kita punya masjid ini, Masya Allah. Kata Sayyidina Hasan Basri, andailah rumah itu tak dirobohkan, dikekalkan macam tu, supaya umatnya tahu macam mana kehidupan Nabi mereka.
Karena melihat rumah Nabi, rumah itu berbicara. Bukan dengan kata-kata, tapi dengan bahasa hati. Kita boleh paham kalau tengok rumahnya Nabi SAW macam mana kesederhanaan yang ada pada beliau dalam kehidupannya. Demikian keadaan baginda Rasulullah SAW di dalam memilih hidup susah untuk menjadi contoh kepada umat. Baik. Yang kedua, barang siapa yang dimudahkan urusan keduniaannya dan akhiratnya. Urusan dunianya mudah, apa yang diinginkan dia dapat, yang dibisniskan berjaya, yang diusahakan tercapai, sukses, dalam akhiratnya pun sukses juga. Maka orang yang seperti ini adalah golongan ashabul yamin. Dalam surat Waqiah ada terbagi 3 golongan. Al-muqarrabin, ashabul yamin, dan juga golongan orang-orang yang yang ahli neraka. فَأَمَّنْ كَانَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ الضَّالِينَ فَنُزُلٌ مِّنْ حَمِيمٍ وَتَصْلِيَةُ جَحِيمٍ إِنَّ هَذَا لَهُوَ حَقُّ الْيَقِينِ فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ. Itu yang ketiga. Yang pertama golongan al-muqarrabin, kemudian ashabu al-yamin. Al-muqarrabin inilah golongan para anbiya tadi. Ashabul yamin adalah di bawah golongan para anbiya. Urusan akhiratnya mudah, tetapi tak semudah golongan para anbiya atau orang-orang yang mendati makamnya para anbiya. Lebih banyak mereka di dalam urusan akhiratnya berbandingkan kepada orang yang mudah dalam urusan akhirat dan juga dunianya. Karena orang yang mudah dalam urusan akhirat dan dunia, dia akan mengambil masa dalam 24 jam itu untuk urusan keduniaannya, yang kalau digunakan untuk urusan akhiratnya, dia akan bertambah pahala. Tapi dia gunakan untuk urusan keduniaannya untuk dapat kemudahan urusan dunia. Hanya pada lebihan masa yang dia boleh luangkan untuk akhirat, yang dia gunakan untuk akhirat. Dengan demikian, masa yang digunakan dalam 24 jam itu adalah masa sama antara urusan akhirat dengan dunia, ataupun dalam urusan keduniaannya lebih daripada urusan akhiratnya, yang kalau digunakan untuk akhirat akan lebih banyak lagi kedudukan dan pahala yang dia boleh dapat. Maka orang yang urusan dunia dan akhiratnya ini dipermudah, maka dia golongan ashabul yamin. Peringkat nomor 2 setelah para wuras, para pewaris anbiya. Nah, ini yang kedua. Adapun yang ketiga, orang yang dimudahkan dalam urusan keduniaan dan akhiratnya boleh menggunakan keduniaannya untuk akhirat. Gal ni'mal malu salih fir rajulis salih. Sebaik-baik harta itu bila berada di tangan orang yang baik. Sebaik-baik harta bila berada di tangan orang yang baik. Demikian di dalam asar. Yang ketiga adalah orang yang dipersulit urusan akhiratnya dan dipermudah dalam urusan keduniaannya. Dalam urusan dunia, sukses. Bisnis apapun, dia mesti berjaya. Pegang sesuatu, terjual dengan harga mahal. Falhasil dalam urusan dunia, ya subhanallah, kadang-kadang kan ada orang itu, bisnisnya sama, sekolahnya sama, yang beza nasib. Jadi ada kalanya orang dalam urusan dunia, sukses. Tapi bila keduniaannya baginya sukses, urusan akhiratnya sulit. Nak zakat tak mau, sedekah sangat berkira, untuk urusan yang mungkar dia pemurah. Falhasil keduniaannya dimudahkan, urusan akhiratnya dipersulit. Ini golongan orang-orang al-mustadrajin.
Mustadraj ini orang yang diberi oleh Allah kenikmatan untuk dia lebih melakukan kemaksiatan. Sehingga tidak dijadikan maksiatnya menghalang dia untuk mendapatkan keduniaan. Justru semakin diberi, supaya semakin banyak melakukan maksiat, supaya semakin berat hukuman. Itu istidraj. Dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, Inna idza aradna an nuhlikal qura amarna mutrafiha fafasaqu fiha. Kami kalau ingin membinasakan satu negeri, kami biarkan penduduk negeri itu untuk melakukan al-itraf atau atraf ini, atraf kehidupan kemewahan yang melampau diberi. Bila tiba waktu untuk Allah ingin membinasakan negeri itu, akan dihancurkan sehancur-hancurnya. Bila setelah orang-orang itu bermewah-mewah, berfoya-foya dengan keduniaannya, dibiarkan dulu. Apa dia nak? Nak 1 juta, bagi 10 juta. Nak 10 juta, bagi 1 billion. Nak kereta terbuat dari perak, bagi kereta terbuat daripada intan permata. Contoh. Apa dia nak kasih? Tapi bila tiba waktu untuk Allah menghancurkan, akan dihancurkan sehancur-hancurnya. Dalam satu sejarah ada diceritakan seorang nabi berdakwah kepada penguasa. Ketika berdakwah diceritakan tentang syurga. Diberitahu di syurga ada istana. Istana terbuat daripada intan permata. Buat daripada emas. Digambarkan keindahan istana oleh nabi. Raja yang berkuasa mengatakan kepada Nabi itu, aku boleh buat syurga yang engkau kata pada aku di dunia. Tak perlu tunggu di sana. Dan aku takkan beriman kepada engkau karena aku boleh buat apa yang kau janjikan untuk orang-orang beriman kepada engkau di dunia aku boleh buat. Dikerahkan semua dia punya pegawai-pegawai, staf, pekerja-pekerjanya buat bukan rumah tapi buat bandar emas. 100 tahun bangun bandar itu. Fasiliti lengkap semua daripada emas. Tiba hari perasmian. Bandar emas. Datang raja dengan dia punya geng. Dah sampai kawasan itu, katalah nak motong riben, kot mungkin lah, nak perasmian. Belum sempat masuk, dihantar azab oleh Allah, dia dengan bandar emasnya sekali tenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam sekelip mata. Ini istidraj. Oleh sebab itu orang-orang arifin, orang-orang yang arif billah, bila mendapat keduniaan risau. Takut jadi istidraj. Bila tidak berfikir macam mana nak gunakan keduniaan itu. Karena kebiasaannya Allah bila ingin membinasakan, orang itu akan diberi nikmat yang banyak sebelum dibinasakan. Sebagaimana dalam ayat yang saya bacakan tadi. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, "Idza ra'aita Allah yu'ti al-'abda fid dunya wa huwa muqimun 'ala ma'asi ma yuhib fa innama huwa istidraj." Kalau kamu melihat seorang hamba yang diberi nikmat oleh Allah keduniaan yang banyak, tapi dia kekal dalam maksiatnya, ketahuilah bahwasanya orang adalah mendapatkan istidraj. Nak tahu orang dapat istidraj? Bila diberi kekayaan, sakit tidak, masalah tidak, sukses selalu, tender dapat terus. Bila ada projek-projek besar, dia yang dapat. Tapi dalam urusan akhiratnya, zero. Bila orang minta bantuan, dia tutup pintu. Itu dalam Quran itu kan, apa itu? Satu keluarga dalam surat apa itu kan? Ya Allah. فطاف عليها طائف وهم نائمون فأصبحت كالصريم وتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. Ada satu keluarga, dia punya kebun. Ayahnya ini suka bersedekah daripada hasil kebun. Ayahnya meninggal dunia. Adik-beradik
mengatakan kita ini kalau buat macam ayah habis kita punya kebun. Jadi macam mana? Kita kalau tiba musim menuai, kita pergi malam-malam. Petik buah-buah sementara orang miskin tak tahu. Alla yadkhulannahal yawma alaikum miskin wa ghadaw ala hardin qadirin. Jangan seorang pun orang miskin datang ke rumah kita untuk mendapatkan. Macam mana? Mereka pergi malam-malam. Untuk apa? Untuk petik buah supaya tak dijumpai orang miskin. Kalau petik siang hari, pagi hari orang miskin nampak. Mereka jalan malam-malam. Sampai ke kebunnya, pokoknya tumbang, buahnya hancur semua. Mereka mengatakan, inna ladhalun. Kita silap jalan nih. Gitu. Tak percaya, nampak tumbang semua kebunnya. Dia kata, inna ladhalun. Kita silap jalan. Kata adik yang lain mengatakan, bal nahnu mahrumun. Kita bukan silap jalan. Kita diharamkan daripada kebaikan disebabkan oleh kerana azam sebelum berlakunya itu hukuman, azam jangan bagi kepada orang miskin. Dihantarkan bala oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada berkenaan dengan yang ketiga ya. Falamma nasu ma dzukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli syai'. Dalam Al-Quran Allah berfirman ingin menggambarkan orang yang diberi istidraj oleh Allah Subhanahu wa taala, katanya falamma nasu ma dzukiru bihi, ketika mereka lupa untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala, setelah diperingatkan kepada mereka enggan juga, degil, ketika itu yang berlaku, fatahna alaihim abwaba kulli syai'. Kami buka untuknya, untuk orang yang degil tadi dia, dibuka pintu kemudahan oleh Allah segala-galanya dalam urusan keduniaan. Siapa yang degil? Siapa yang enggan untuk ingat kepada Allah? Siapa yang dia terjerumus dalam keduniaan, leka, ya, fatahna alaihim abwaba kulli syai'. Semua pintu kemudahan keduniaan dibuka oleh Allah untuk dia. Sehingga dia pun tak boleh nak kawal. Banyak sangat. Lalu, hatta idza farihu bima utu. Ketika orang yang degil tadi dibuka segala-galanya dan seronok dapat apa yang dia inginkan, akhadnahum baghtatan fa idahum mublisun. Diambil oleh Allah dengan tiba-tiba. Faidahum mublisun, sehingga mereka menjadi orang yang rugi. Diambil dengan spontan. Macam berlaku kepada Qarun. Qarun itu kalau berjalan dia bawa onta-onta untuk bawa kunci store yang simpan harta. Saja nak tunjuk pada orang. Nah, onta-ontanya banyak. Bukan bawa orang, bawa kunci. Orang pun kalau nampak ontanya Qarun, sampai hari ini pun harta-harta karun. Supaya kita ingat macam mana berlaku kepada Qarun dengan hartanya. Jangan terpedaya dengan harta. Sejauh mana orang itu punya harta, tak ada yang punya harta seperti Qarun. Paham tak? Dia ketika jalan dalam keadaan sombong, bukankah diberi oleh Allah segala kemudahan perbendaharaan keduniaan? Ya, dibuka oleh Allah. Ketika dia sombong, Allah Subhanahu wa taala buka ini bumi, Qarun dengan kuncinya, dengan storenya, dengan emasnya masuk semua dalam bumi, dan hingga hari ini orang cari harta Qarun. Walaupun bukan di tempatnya di mana tenggelamkannya Qarun. Ya subhanallah, entah kenapa diberi nama harta Qarun. Bagi kita harta simpanan ke? Faham tom? Hada berkenaan dengan golongan al-mustadrajin. Orang yang mendapatkan istidraj. Semoga Allah lindungi kita daripada istidraj. Yang terakhir adalah barang siapa yang disusahkan urusan keduniaannya dan akhiratnya. Ini adalah orang yang memqut, orang yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. La dia seronok di dunia wala dia dapat di akhirat. Di dunia susah, di akhirat
lagi susah. Wal iyadu billah. Jadi 4 kategorinya. Hikmah yang berikutnya. Qala radhiyallahu anhu, syarrul fuqara'i man yawaddu annahu minal aghniya wa khairul aghniya'i man la yakrahu an yakuna minal fuqara. Seburuk-buruk orang-orang fakir adalah yang menginginkan dia menjadi orang kaya. Sebaik-baik orang kaya adalah orang yang tidak benci untuk menjadi fakir. Sebaik-baik orang kaya yang merasa ia tidak benci untuk menjadi fakir. Dan seburuk-buruk orang fakir yang ia suka untuk menjadi orang kaya. Macam mana ya? Tak boleh jadi orang kaya kah? Nah, kita perlu memahami arti kaya dan miskin. Apakah kaya, apakah itu miskin? Kekayaan bukan diukur hanya dengan kebendaan. Dan kemiskinan bukan hanya dilihat orang yang tidak punya apa-apa. Baginda Rasulullah bersabda, "Laisal ghina bi kathratil 'arad, walakinnal ghina ghina an-nafs." Bukanlah kekayaan itu dengan banyaknya harta. Tetapi kekayaan itu adalah hati merasa cukup. Qanaah, merasa cukup, itu adalah kekayaan bagi seseorang. Di dalam menerjemahkan kemiskinan, laisal miskin man tarudduhu tamrah aw tamratan. Bukanlah orang miskin adalah orang yang dia datang meminta yang boleh pergi, kalau diberi 1 butir korma atau 2 dia pergi. Adakah ini orang miskin? Bukan. Orang yang miskin adalah orang yang susah hidupnya, namun ia menyembunyikan kesusahannya di dalam hidup. Ini definisi miskin dan definisi kaya. Ada kalanya orang itu memiliki kekayaan tapi tak merasa cukup. Maka dia miskin walaupun banyak duit. Orang yang tamak, orang yang miskin, walaupun dia memiliki sekian banyak harta dan saham. Ukuran kemiskinan dan kekayaan bukan hanya pada kebendaan. Di dalam Al-Quranul Karim Allah menyebutkan tentang orang-orang miskin. Lil fuqara'i alladzina uhsyuru fi sabilillah. Golongan orang-orang miskin yang terhalang untuk ikut jihad di jalan Allah karena tak punya harta untuk menjadikan bekalan dalam jihad, tak cukup duit. Uhsyuru fi sabilillah. Yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf. Orang miskin tadi yang tak punya bekal untuk persiapkan diri dalam berjihad, untuk beli makanan dan persiapan-persiapan untuk berjihad ini, tak ada duit, tak ada cukup untuk nak berbekal. Tapi orang yang tak tahu tentang statusnya orang ini akan menyangka orang ini kaya. Apa sebabnya? Minat ta'affuf. Sebab dia jaga air muka untuk tidak tunjuk miskin pada orang. Dijaga kehormatannya untuk berpenampilan smart walaupun dia miskin. Supaya tak diketahui kemiskinannya oleh orang lain, ditutupi dengan penampilannya. Berapa banyak orang berpenampilan smart tapi miskin. Berapa banyak orang berpenampilan miskin, tunjuk macam susah, walaupun bank account-nya banyak zeronya. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau ada bersabda begini,
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mana dia punya hadis tadi itu? Idza ataka Allahu malan falyura 'alaika fa inna Allah yuhibbu an yara atharahu 'ala 'abdihi hasanan wa la yuhibbul bu'sa wa lat taba'us. Jika Allah memberi kepada kamu harta, maka hendaklah dilihat harta itu pada diri kamu. Maksudnya nikmati harta yang diberi oleh Allah. Sesungguhnya Allah suka kepada seorang hamba yang diberi harta, diberi kenikmatan untuk dilihat pada dirinya. Dan Allah tidak suka kepada seseorang yang diberi harta untuk menampilkan al-bu'us. Al-bu'us ini orang yang kotor, yang kusut. Atau at-taba'us. yakni untuk tipu orang supaya tak dilihat dirinya ini kaya. Dia pakai pakaian yang koyak ke, wala pakai pakaian yang bau busuk sikit ke. Tujuannya supaya orang nampak dia susah, tak ada orang datang minta duit pada dia. Pergi kemana-mana naik kereta, keretanya buruk. Tahun 60-an. Padahal bank account-nya banyak. Ini orang yang tidak disukai oleh Allah sebab tidak menikmati nikmat yang Allah kasih kepada dia. Kononnya menampilkan dia hidup susah, tujuannya bukan tawadhu, tapi tujuannya untuk tipu orang supaya nampak dia susah dan tak ada orang datang minta kepada dia. Ini orang yang bikin susah dirinya sendiri. Idan di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, wallahi mal faqru akhsha alaikum. Kalau aku tidak risau kamu hidup miskin, yang aku risau adalah bila dibentangkan kepada kamu keduniaan sehingga kamu bersaing akan keduniaan. Seperti mana dunia ini pernah dibentang kepada umat sebelum kamu dan mereka pun bersaing dengan keduniaan itu. Keduniaan ini akan membinasakan kamu seperti mana sudah membinasakan umat sebelum kamu karena persaingan akan keduniaan. Oleh sebab itu, kerisauan Nabi antara miskin dan kaya pada umat lebih risau pada kekayaan berbandingkan kepada kemiskinan. Dan dalam kata-kata ini dikatakan, seburuk-buruk orang miskin adalah yang menginginkan dia menjadi orang kaya. Maksudnya adalah seorang yang diduga oleh Allah dengan kemiskinan dan ia tidak ridha dengan kemiskinan dan menginginkan dirinya akan menjadi orang kaya dan enggan menerima dugaan miskin dari Allah. Inilah seburuk-buruk orang miskin. Orang yang diduga dengan kemiskinan tidak mahu bersabar dengan kemiskinannya, seburuk-buruk orang miskin. Seperti mana orang miskin diduga untuk bersabar, orang kaya diduga untuk bersyukur. Masing-masing diduga oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, adapun sebaik-baik orang kaya adalah yang ia tidak merasa tidak suka untuk hidup miskin. Di antara kemiskinan yang menyebabkan seseorang itu tidak ridha dengan kemiskinannya dan ingin menjadi orang kaya, bila dia merasa kerdil dan kecil di hadapan orang kaya. Orang miskin, bila berhadapan dengan orang kaya, dan merasa kerdil dan kecil dirinya, kemiskinan sepertinya termasuk dalam golongan yang tadi nih. Seburuk-buruk miskin adalah orang yang menginginkan jadi orang kaya. Dia merasa kerdil di hadapan orang kaya. Karena bukan menjadi ukuran kerdil atau tidaknya seorang kaya dan miskin mula bila harta menjadi neraca untuk mengukur orang itu lebih baik daripada kita. Tak ada siapa kata macam itu. Kecuali orang yang gila dengan harta, maka dia akan merasa kerdil di hadapan orang berharta. Akan merasa kecil dan hina di hadapan orang berharta. Sebab dianggap kemuliaannya pada harta. Maka dia akan menganggap kecil karena tidak punya harta. Menganggap mulia kepada orang
yang punya harta. Bukan salah orang yang punya harta itu, salahnya orang yang merasa kerdil, yang melihat kecil di hadapan orang yang berharta. Fahim tom? Hada berkenaan dengan miskin dan juga kaya. Definisinya sebagaimana saya jelaskan tadi pada kekayaan dan juga kemiskinan. Nah, la ilaha illallah. Menjadi pembahasan ulama, mana yang lebih baik? Orang miskin yang sabar atau orang kaya yang syukur? Mana lebih baik? Orang miskin sabar atau orang kaya yang syukur? Katanya, bila orang itu dengan kekayaannya boleh jadi leke, maka baik dia miskin. Karena tak semua orang kaya boleh pas dengan dugaan kekayaan. Tetapi bila orang itu diduga dengan kemiskinan boleh menjual agamanya, maka lebih baik dia kaya. Kalau miskin dia susah nanti. Ini antara hidup miskin atau hidup kaya bukan pada zahirnya, tapi kepada awaqibnya, penghujungnya. Apa? Bila kemiskinan itu lebih selamat bagi dia berbandingkan kaya, kalau dia kaya dia akan justru buat hal-hal yang tak elok, baik dia hidup miskin dia selamat. Tapi justru kalau sebaliknya, hidup miskinnya dia boleh menjual agama. Ada berapa banyak orang menjual agama karena hidup miskin, menjual marwah karena hidup miskin. Orang seperti ini lebih baik dia jadi kaya. Tetapi bila hidup miskin dia sabar, hidup kaya dia syukur. Mana yang lebih baik? Ada satu orang, kalau diduga dengan miskin dia sabar. Kalau diduga dengan kaya, dia syukur. Bagi orang seperti ini, apa yang terbaik? Miskin atau kaya? Yang terbaik adalah, ada dua pendapat. Yang pertama mengatakan, kaya lebih baik. Apa sebabnya? Sebab orang kaya yang baik, yang bersyukur, dia akan kongsi kekayaannya dengan orang lain. Dengan begitu orang lain akan dapat faidah daripada dirinya. Sehingga kekayaan bukan hanya dimanfaatkan oleh diri sendiri, orang lain dapat. Dan manfaat yang lebih meluas, lebih baik berbandingkan manfaat yang hanya didapat oleh diri sendiri. Yang kalau dia hidup miskin, dia bersabar, yang dapat manfaat dirinya sendiri. Kalau dia kekayanya dikongsi dengan orang, manfaatnya lebih banyak. Maka dengan demikian, orang yang kaya bersyukur lebih baik daripada miskin yang bersabar. Tapi bagi madhab ahli tasawuf, lebih baik daripada miskin. Karena ia lebih menyerupai kepada keadaan para nabi. Nak pilih yang mana? Minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah. Enggak ada suami istri di zaman Bani Israel dulu. Katanya suami istri didatangi oleh Nabi. Nabi itu beritahu kepada pasangan suami istri ini. Kalau Allah memberitahu kepada aku untuk memberitahu kepada kamu berdua. Kalau Allah akan memberikan kamu berdua ini umur separuhnya senang, separuhnya susah. Yani kalau 60 tahun, 30 tahun senang, 30 tahun susah. Itu ketentuannya. Cuma kamu disuruh pilih. Nak susah yang pertama, senang di akhir, atau senang pertama, susah di akhir. Paham soalannya? Si suami kata, aku nak susah pertama. Supaya bila tua nanti dalam keadaan senang, aku tak perlu kerja untuk ibadah saja di masa tua. Sementara nak susah di masa muda masih boleh survive. Kata si suami. Istri pula menjawab sebaliknya. Kata si istri mengatakan, aku nak senang
di awal, di masa muda, nak susah di masa tua. Apa sebabnya? Karena di masa muda bila senang, mudah untuk menggunakan kesenangan ini untuk kebaikan dan ketaatan. Tapi kalau sudah tua, memanglah dah tua time untuk kita duduk dekat rumah ibadah kepada Allah, tak perlu kerja lagi, dah tak perlu nak urusan keduniaan. Kata si istri. Allah beri wahyu kepada Nabi itu, beritahu kepada kedua-duanya, aku cukupkan mereka berdunia hidup senang, awal dan akhir. Karena motifnya adalah ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dalam susah dan juga dalam senang. Yang ridha kepada Allah dalam susah akan diberi kesenangan oleh Allah walaupun dinampak susah. Hada berkenaan dengan hikmah yang kedua. Hikmah yang ketiga yang terakhir, katanya qala radhiyallahu anhu, man amsaka an tanawul fudul syahawat wa lam yunfiq ma fi yadayhi min fudul al-amwal fa huwa mahrum. La ilaha illallah. Siapa orang yang dia kedekut daripada menggunakan hartanya untuk hal-hal yang diperlukan olehnya dalam hal hawa nafsunya, keinginannya, kehendaknya. Dia berduit, tapi tak mau guna duit hatta untuk keperluannya sendiri. Apatah lagi keperluannya keluarga dan lain-lain. Dengan kata lain, bakhil bin kedekut. Walam yunfiq ma fi yadayhi min fudulil amwal. Sudahlah untuk dirinya dia tak buat, untuk orang lain pun apatah lagi dia tak buat juga. Orang yang jenis macam ni mahrum, orang yang diharamkan daripada segala kebaikan. Walladhi yatamatta' bima fi yadihi min ad-dunya wa yunfiquhu fi syahwati al-mubahah ahsanu halan minhu. Orang yang diberi oleh Allah, orang yang memanfaatkan keduniaannya yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan keduniaan itu digunakan untuk keperluan syahwatnya yang harus, yang mubah, nak beli kereta, nak beli rumah, nak beli untuk anaknya, nak beli cucunya, hal-hal yang harus, bukan ibadah pun, tapi bukan yang haram. Punya duit, dimanfaatkan duitnya. Dia melancong sana, pergi sini, dia nak menikmati, harus, bukan haram. Orang yang seperti ini lebih baik daripada pertama tadi yang kedekut untuk dirinya sendiri, yang selalu berkira nak melancong, tengok dulu berapa dia kena ini. Fahim tom? Ini kalau naik bisnis kelas ini mahal ini, teruk ini. Padahal dia punya duit bilion. Dia tak mau menikmati dengan harta yang Allah kasih. Ini orang adalah mahrum, orang yang haram dari segala kebaikan karena untuk dirinya pun juga kedekut. Ini dah teruk sangat orang macam ni. Hada orang yang kedekut. Qal fil hadis al-bakhil ba'idun min Allah, qaribun minan nar, ba'idun minal jannah. Orang yang bakhil ni jauh dari Allah, jauh dari syurga, dekat dengan neraka. Orang yang pemurah dekat dengan Allah, dekat dengan syurga, jauh daripada neraka. Dan di antara doa yang Nabi berlindung kepada Allah adalah berlindung daripada sifat bakhil. Tak ada kebaikan pada orang bakhil. Tak ada kenikmatan bagi orang yang bakhil. Dulu ada satu orang bakhil teruk, la haula wala quwwata illa billah. Dia beli dua alat, dua periuk. Satu untuk minum, satu untuk masak. Jadi macam baldi kot untuk minum, satu lagi periuk untuk masak. Itu baldi ditulis untuk minum, katanya faman syariba minhu falaysa minni. Barang siapa yang minum daripada tempat ini, dia bukan golongan aku. Periuknya ditulis waman lam yat'amhu fa innahu minni. Siapa orang yang tidak makan daripada periuk ini, maka dia golongan aku. Ini
Itu kalimat itu diambil daripada Al-Quran. Dari kisahnya siapa namanya? Talut. Talut ketika membawa tentera untuk memimpin tentera melawan dengan Jalut. Itu diuji oleh Talut tentera-tenteranya. Falamma fasala Talut bil junudi qala inna Allah mubtaliikum binaharin. Ketika dibawa tentera itu oleh Talut, Talut mengatakan kepada tentera-tenteranya, Allah menguji kamu. Kita akan lalu nanti di sungai. Faman syariba minhu falaysa minni. Yang minum daripada air sungai itu, maka bukan golongan aku. Maknanya tak boleh join dalam jihad. Dihantar balik, tak boleh ikut. Tak layak, tak penuh syarat. Kena halau, kena get out daripada tentera-tenteranya Talut. Siapa yang minum daripada air sungai itu? Waman lam yat'amhu fa innahu minni. Yang tidak minum, dia termasuk golongan aku. Ini kan dalam satu tempat, satu air, kisahnya Talut tadi. Ini orang yang bakhil bin kedekut, dia letakkan pada baldi supaya orang tak minum. Faman syariba minhu falaysa minni. Yang minum bukan golongan aku, katanya. Pada periuk, waman lam yat'amhu fa innahu minni. Yang tak makan daripada periuk ini golongan aku. Dia orang tak boleh minum, tak boleh makan. Teruk punya kedekut. Ada orang seperti ini, aduh, yang menunjuk-nunjuk susah dalam hidupnya padahal dia kaya. Allah suka kepada hamba yang diberi kekayaan bila ditampakkan apa yang diberikan oleh Allah kepada dia. Orang nak beli kereta Jaguar, boleh ke kata sombong dia, membazir? Siapa kata membazir? Kalau dia punya duit dan cukup duit. Membazir itu kalau dia bukan pada tempatnya. Itu orang dikatakan membazir kalau dia punya gajinya adalah 3.000, beli kereta Mercedes. Belilah kancil, belilah yang mudah, yang mampu dia untuk nak beli. Kekayaan itu diukur atau tidak boleh diukur dengan mudahnya seperti itu. Faham tom? Gal Sayyidina Tamim Ad-Dari atau siapa, dia ada beli baju harganya 1.000 dinar. 1.000 dinar bukan sedikit, mahal, tapi digunakan untuk salat. Sebab Allah berfirman dalam Al-Quran, khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Ambillah perhiasan kamu ketika kamu nak pergi masjid, nak berpenampilan indah untuk berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam hal ini ada satu orang lah, orang dia kedekut, tapi dia ada baik sikit lah. Dia nak keluarkan zakat. Punya berat nak kasih keluar zakat ini, luar biasa. Pasal dia cinta sangat dengan duitnya. Maka dia kira-kira dia punya duit 2,5% daripada zakat ni sudah ditentukan sekian, dan itu pun tidak sedikit. Diambil 2,5% daripada zakat itu disimpan di satu laci, dikunci. Duit yang modal apa yang banyak apa semua itu di laci yang lainnya. Dia panggil dia punya khadam. Panggil khadam. Disuruh bawa tali. Dia duduk di atas suatu kursi, tangannya disuruh ikat. Dan dengan tali, kakinya pun juga diikat sehingga dia tak boleh bergerak. Dari ikan, katanya kau ambil kunci daripada aku punya poket, engkau buka itu laci, ada duit sekian, engkau ambil, terus hantar pergi tempat orang yang mengagihkan harta zakat. Tak mampu nak bagi sendiri duit itu kepada tempat zakat karena bakhilnya. Sampai disuruh diikat. Apa sebabnya? Takut kalau orang buka nanti dia halang balik itu. Kalau diikat tak boleh bergerak. Ini orang bakhil tapi takut pada Allah Subhanahu wa taala. Maka sudah diikat semua, pembantu pun datang ambil kunci, apa semua dia ambil kunci, dia pun dah geram sikit, dah bergerak sikit macam ni dia. Pergi ke laci nak dibuka, makin kuat bergerak dia sampai laci dia ambil duit, dia sampai jatuh ke bawah,
disebabkan oleh kerana sifat kedekutnya. Faham tak? Jadi latihlah diri untuk tidak kedekut dengan kita suka memberi walaupun berat. Sifat kedekut itu mungkin ada kepada sesiapa, tapi berusahalah untuk menghilangkan sifat itu dengan melatih diri untuk menjadi pemurah. Kalau sifat pemurah itu tidak ada sebagai sifat semula jadi, cipta pada diri sendiri untuk ada sifat pemurah dengan kita suka memberi. Nah, ada hikmah yang ketiga kita bahas pada hari ini. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, ta'amus syahid wa ta'amus syahih da. Makanan orang pemurah jadi ubat, makanan orang yang kedekut akan menjadi penyakit. Yakni karena sifat kedekutnya itu, yakni tidak membawa barakah kepada orang yang makan makanan. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, ketika ada bercerita berkenaan dengan satu kaum, di mana kaum ini satu kampung ini kedekut, satu kampung. Jadi katanya mereka berpakat macam mana supaya rumah kita itu tidak didatangi oleh tetamu. Supaya tidak didatangi oleh tetamu. Apa dia punya hilah? Baik kita sekarang ini, kita yang perempuan-perempuan, istri-istri kita ni, kita halau. Baik jauh daripada rumah kita. Baik tak ada di rumah. Jadi perempuan kumpul dengan perempuan. Laki-laki kumpul dengan laki-laki. Jadi kalau ada tamu datang, bagi tahu tak ada orang nak siapkan makanan. Sebab perempuan-perempuan tak ada. Kalau datang pergi tempat perempuan, minta dijamu sebagai tetamu, perempuan-perempuan pun akan mengatakan kita tak ada laki-laki yang bersediakan makanan untuk hidangkan makanan. Jadi datang ke tempat laki-laki tak ada makanan, datang ke tempat perempuan tak ada makanan, supaya tak ada tamu datang ke rumahnya. Allah hukum kepada mereka. Akhirnya perempuan suka dengan perempuan, laki-laki suka dengan laki-laki sebab sifat kedekut. Faham dong? Hada bahaya daripada kedekut. Nah. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala lindungi kita daripada sifat kedekut. Dan dianugerahkan oleh Allah sifat pemurah, suka memberi. Mudah-mudahan tangan ini ringan untuk memberi. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan ketelusan dan keikhlasan serta ringan hati ketika memberi. Karena keberkatan pada pemberian bergantung kepada sifat pemurah dan bersihnya serta senangnya hati saat memberi. Di antara tanda sifat kedekut, berat untuk memberi. Tapi latihlah, biarlah berat memberi daripada tidak sama sekali. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita sifat bersih hati dan dihiasi hati ini dengan sifat pemurah, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita dalam golongan orang-orang yang mendengarkan nasihat, mendengarkan hikmah, menghayati dan juga mengamal dalam kehidupan kita. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wal afiyah wal mu'afatid da'imah fid din wad dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.